سأطرح على حضراتكم قصيدتين وهما في الواقع رسالتين، واحدة بالعربية وأخرى بالفرنسية، واحدة لذلك الذي سمى نفسه الناتن، وأخرى لشارون، لأني كتبت هذه القصيدة بالفرنسية منذ أكثر من 23 سنة، وقد كانت سبب لي خطر كبير مع يهود توانسة. أبدأ بالقصيدة العربية. إذا رسالة إلى نتنياهو مع تذييل. أيا عدو الشرف، أيا حليف الضغينة بسلف، سليل اللعنة والغبن، خليل المكر والجبن، ليس لك مني السلام. أيا من تطاول تجبر تحيل تمادى في الإجرام، إنما تدور الدائرة، أنت سحابة نكراء عابرة تتلاشى يوما بعد يوم. من البدايات كنت سخيف رغم استقوائك بذاك الحليف الظالم المغرور، عدوك القديم. أنت الآن من يباد رغم عنادك والعتاد، أنت المتنمر المتهور راعي الأوغاد، همك التطاول على الأمجاد، أمجاد فلسطين البطولة. في كل القارات في كل الديار يتتبعك السخط، تتتبعك اللعنة والاحتقار. أنت الآن في منحدر بك ينهار، تغوص مع الذل والعار. أتدري يا أليف السطو والغدر أنك على أتباعك تجني قبل الأبرياء في أرض الإباء، فلسطين الغراء. غمست في الظلام الأمن والأمان، أيا ذليل الزمان، ليس لك مني السلام. تذيل. لن ينفعك السلاح ولا بغيض المساندة أبدا، لن يكون لك النصر مباح أمام أبطال المقاومة، أمام أبطال المقاومة. هذه الرسالة التي كتبتها إلى شارون تتطبق على أي غادر من أولئك المجرمين الذين يفعلون ما يفعلون بفلسطين. أبدأها ببيت هي في 109 أبيات. البيت الأول ليس لي، هو للكاتب الفرنسي الكلاسيكي كورنيل، يقول في البيت هذا الأول: à vaincre sans péril, en triomphe sans gloire. Alors, à vaincre sans péril, en triomphe sans gloire, enfin, tu détiens ce maléfique pouvoir qui te fait agir de manière fort étrange. Rien n'échappe à ta fureur. Tu vas aux vendanges des âmes innocentes. Sans honte, tu hantes les villes, les camps, les étables et les champs, brûlant, bombardant, démolissant, détruisant les maisons, les moissons, les enfants et les bêtes. Amères pourtant sont ces odieuses conquêtes, pour les victimes certes, et pour le bourreau aussi, qui paie au prix fort sa part, son écho. Ni hier, ni jadis, ni Rome, ni la Grèce n'ont vu de tels carnages qui, hélas, rabaissent et enfoncent en des abîmes insondables l'humanité qui vit une ère lamentable par ta faute. Toi, tu ourdis, trames, fomentes tous ces malheurs, cette guerre que tu régentes et toutes ces incroyables absurdités. Tu te plains et tu crains malgré tes unités blindées, les avions, les machines infernales. Oui, tu crains les enfants, les vieillards et les femmes, et les hommes aux mains nues dans la grandeur d'âme. T'effraie tant, ô Charon, tu ne peux plus dormir. Leur courage indomptable te fait frémir. Ces héros inégalables
Leur cause claire te confond. Tu crées alors des ruses grossières et te mets à mêler de navrantes façons patriotisme sublime, abnégation et haïssable terrorisme. Puis, tu veux masquer la haine qui te ronge par d'odieux sourires. Tu condamnes, dénonces, protestes et, grand terroriste toi-même, tu molestes les autres. Tu fais semblant d'être la victime de ceux qui se défendent de façon sublime. Tôt ou tard, les masques odieux seront levés, les lieux saints libérés seront enfin lavés, purifiés de toutes les abominations que tu y as perpétrées sans hésitation. Tu répondras alors de tes crimes. Le monde verra enfin clairement tes actes immondes. Tu es encore aujourd'hui ce bourreau barbare. Et demain, où seras-tu? Certes, nulle part. La Palestine, un roc. Tes assauts s'y brisent. Elle sanctifie les siens que tu martyrises. Ces héros qui te défient et défient la mort pour leur sol légitime que tu veux à tort faire passer pour le tien. Ils déversent l'horreur, mais cette terre sainte n'a jamais eu peur de tes pareils, et au fil du temps, souviens-toi, elle chassa ses ennemis, de tous triompha.